أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерийла, хьакъ ма-дду. فتقوى الله عدة لكل شدة, баккъала АллахӀ Делах кхерар, АллахӀ Делан дозанаш лардар, и АллахӀ Дела шена тӀехӀоьттина хилар, ша олуш долу хӀума цунна хазарца, ша деш хила долуш долу хӀума цунна хаарца, иза АллахӀ Делах иштта кхерар, иза ду хьуна массо а халонна дуьхьало ю иза. وجنة من عذاب الله, иштта АллахӀ Делах кхерар ду хьуна, иза АллахӀ Делан оьгӀазлонах, цуьнан Ӏазабах дуьхьало, пардо ду хьуна иза. واعلموا أيها المؤمنون أن ربكم خلق بني آدم معرضا للخطيئات والتقصير في الواجبات. Иштта вайна дӀахаа деза, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Адам доьзал, Адам тӀаьхье вай кхоьллина хилар цхьацца ледарлонаш йийларций а, цхьацца Дала тӀедехкина хила долчу белхашкахь а, кхачамаш боцуш, эшамаш барций, иштта АллахӀ Дала кхоьллина ду вай, хӀунда аьлча вай зерхьама. Амма АллахӀ Делан къинхетаме хиларх терра, АллахӀ Дела шен лайшца кӀеда-мерза хиларх терра, АллахӀ Дала вай дина хила долуш долу диканаш совдаьккхина шуна, вайгара яьлла хила йолуш йолу ледарло сов ца яьккхина шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: من جاء بالحسنة, ша цхьа дика хӀума динарг мила валахь а, فله عشر أمثالها, цунна дуьхьала иттуза дика дерг ду цунна. ومن جاء بالسيئة, амма ша цхьа вон дина хила волуш волниг, فلا يجزى إلا مثلها, и цхьа вонна дуьхьал бен бекхам бийр бац цунна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала ша. Ма къинхетаме ву АллахӀ Дела, бусалба вежарий. Вай дика болх бинчу хенахь, АллахӀ Дала вай Ӏамал-Ӏибадат дебадо, оцу кеппара вайгара цхьа ледарло яьлча вай къинош дебадан йиш йолуш воллушехь, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай цхьа къа дичи, цхьа бекхам бен бац вайна дуьхьал луш. Амма вай цхьа дика динчул тӀаьхьа, 10 дика а, 700 хьалакхаччалц АллахӀ Дала вай диканаш дебош ду-кх. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь цу хьокъехь билгалдоккхуш дуьйцу: إن الله كتب الحسنات والسيئات. АллахӀ Дала диканаш, вонаш билгалдина вайна. فمن هم بحسنة فلم يعملها. Мила валахь, Дала мукъалахь, иштта дика болх бийр ма бу ша аьлла, и даг чохь шен ният кхолладелларг, и дан дагахь ният динарг мила валахь, كتبها الله عنده حسنة كاملة. АллахӀ Дала шена гергахь аьлла-кх, шена гергахь, и стагана лерам барца аьлла ду иза, шена гергахь цхьа дика яздор ду цунна, хьовсал, бусалба вежарий. Хьан ният дика хилча, хьан дика хӀума дан ният хилча, АллахӀ Дала цхьа дика луш ду хьуна. فإن عملها كتبها الله عنده عشر حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. Амма и ша дийр ду аьлла, шен ният хила долуш иза цхьа дика Ӏибадат, цхьа дика болх, и цо бинехь, и цо кхочуш динехь, АллахӀ Дала уггаре хьалха иттуза дебадо цунна иза. Цул тӀаьхьа 700-за дебадо цунна иза. Цул тӀаьхьа АллахӀ Далла бен цхьа кхин дуккха деба цо дина хила долуш цхьа дика, бусалба вежарий. Цундела и ният, хьан диканиг дан ният хилар, иза ду хьуна Ӏибадат, хӀунда аьлча АллахӀ Дала цхьа дика хьуна луш долу дела. فإن هم بسيئة, амма нагахь санна хьуна цхьа вон хӀума дан лиънехь, فلم يعملها, и вон хӀума дан хьан нис ца деллехь а, хӀетте а АллахӀ Дала шен къинхетам бина, цхьа дика дӀаяздеш ду хьуна, и вон махь ца дар бахьана долуш. Хьажал, ма къинхетаме ву АллахӀ Дела вайца. فإن عملها كتب الله سيئة واحدة, амма ахь и вон хӀума хӀетте а доккху ахь, и кхочуш до ахь и вон хӀума, АллахӀ Дала 700 сов ца доккху хьан, кхин сов ца доккху хьан иза, АллахӀ Дала цхьа вон яздо хьуна. Цундела оцу АллахӀ Делах кхерар, оцу АллахӀ Дела вайна везар хьакъ ду шуна, хӀунда аьлча АллахӀ Далла вай дукха деза шуна, хӀай бусалба вежарий. فشرع الله لكسب الحسنات طرقا للخيرات. Баккъала и дика хӀума дан АллахӀ Дала дуккха меттигаш, дуккха белхаш билгалдаьккхина вайна, оцу кеппара АллахӀ Дала фардаш тӀедаьккхина вайна, вайгара юьйлуш хила йолуш ледарлонаш вайгара дӀаяхархьама а, кхана долчу къематдийнахь ялсаманин даржашкахь вай айбархьама а. Оцарах ду вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдаьккхина, масалан, الصلوات الخمس. АллахӀ Дала фард дина хьуна тӀедехкина хила долуш и пхиъ фард ламаз, والجمعة إلى الجمعة, рузбан дийнахь жумӀат ламаз, важа жумӀат ламаз тӀекхаччалц, ورمضان إلى رمضان, мархи баттахь кхаьбна хила долуш долу марханаш, юха и мархи бутт тӀе баллалц, مكفرات لما بينهن إذا اجتنب الكبائر». Оцу Ӏибадаташа хьо даккхий къиношех Ӏалаш велчхьана, кегий къинош дӀадоху хьуна, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу кепара вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь вай ма-аллара, вай мацах цкъа дийца а дийцира, дукха дегӀе а дуьйцуш, ийман декъош ду 70 масех, فأفضلها, оцу ийман декъошех а уггар дезаниг قول لا إله إلا الله ду хьуна. لا إله إلا الله, и уггар деза дакъа ду хьуна оцу Ӏибадатангахьа. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق, амма оцу декъошех уггар лахара дакъа, уггар тӀаьхьара дакъа, новкъахь йолуш йолу хӀума ахь дӀаяккхар ду хьуна. والحياء شعبة من الإيمان. Эхь-бехк хилар, хьо эхь хеташ хилар, хьо гӀиллакхехь хилар, иза а оцу ийманашах цхьа дакъа ду хьуна. Абу Зарра дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Цо элира боху: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча», аьлла. Асхьабашца хевшина Ӏаш болуш Абу Зарра цхьа хаттар дина-кх вайн Элчанега: «أي العمل أفضل؟» Ӏамалх уггар деза Ӏамал муьлхарг ю аьлла. Ӏамал, Ӏибадат уггар дезаниг муьлхарг ду аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира-кх: «Абу Зарр», аьлла. «الإيمان بالله والجهاد في سبيله» ду-кх аьлла. АллахӀ Деле хьакъ ма ду ахь ийман диллар ду хьуна, цул тӀаьхьа Делан дин нисдан гӀерташ ахь къахьегар ду хьуна аьлла. ТӀаккха хаьттира ша боху цо: «أي الرقاب أفضل؟» Оцу замангахьа лайш хилла бухкуш. Амма и лай эца а эцна, Делан дуьхьа маьрша вити ас хьо аьлла, и стаг дӀахецар Далла гергахь чӀогӀа деза хилла. Оцу вортанашех муьлха ворта ю уггар еза аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Абу Зарр, أنفسها عند أهلها», уггар дукха мах боккхуш ерг, уггар еза ворта ю хьуна элира. Цул тӀаьхьа элира ша: «فإن لم يفعل», нагахь санна и боху шена ца балахь, и лай эцна, и лай хьалхавича ницкъ ца кхачахь, тӀаккха хӀун де ша? ТӀаккха цул тӀаьхьа муьлха Ӏибадат хьоьху ахь шена, Делан Элча, аьлча, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Цхьаъ деш волчун гӀо дехьа». Цхьаъ деш волчун гӀо дехьа, я цхьа хӀума дан ца хууш хила волуш волчу хьайга Ӏилма далахьа, эцна царна гӀо дехьа аьлла. Юха элира ша, Делан Элча, и боху баша ца хиъча хӀун дан деза аьлла. «تكف شرك عن الناس، فإنها صدقة منك على نفسك». Нахана хьайгара лен вониг ма далийтахьа, хьайгара вон даларх нах маьрша битахь, иза сагӀа ду хьуна, элира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь сагӀа делла санна, ахь сагӀа делла санна ял хуьлуш ю-кх хьуна, нагахь санна нах хьайн меттах, хьайн куьйгах ахь маьрша бича балахьа. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху: «لا تحقرن من المعروف شيئا». Дикачу белхах и кӀезиг кхетий, цхьа а хӀумма Ӏад ма дитталахьний. Хьуна мел кӀезиг кхетахь а, цхьа а хӀумма Дела реза волуш хӀума мел ду, и хӀума кӀезиг кхетий, дита ма дитталахьний. Нагахь: «ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق», хьайн кхин цхьа а дан хӀума доцу, цхьанне сагӀа дала цхьа а хӀума доцуш хьо виснехь а, хьайн бусалба ваша тӀе нисвеллачу хенахь, цуьнца велалой, хаза вистхила, оьзда вистхила а, иштта кӀеда къамел дарца а хилалахьний аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь боху: «Я АллахӀ Дела реза ма хуьлу хьуна, оцу лайно бисмилла аьлла, шен ризкъа а диъна, оцу кеппара ша молург мелла, цул тӀаьхьа алхьамдулиллахӀ аьлча, и АллахӀ Дела чӀогӀа реза ма хуьлу хьуна», аьлла. Дуккха Ӏибадаташ ду, ай бусалба вежарий, вай дӀа а схьа а, вай дийнахь Ӏуьйранна самадевллачхьанний, вай дӀадисчалц вайна тӀе Ӏитталуш хила болуш болу белхаш, вай дийца дезаш дерг, вай лело дезаш дерг, ша дерриге а оцу юккъехь, вай семи хилчхьанний, вайн Элчано вай хӀу хьекха хьаьвсичхьанний, дийнахь цхьа а дегӀе къа ца хьоьгуьйтуш, вуно дукха Ӏибадат далур долуш ду вайна, дукха доӀанаш далур ду вайна, дуккха белхаш далур ду вайна. Оцу кеппара АллахӀ Дала вайна билгалдахарх терра, дика Ӏибадатан неӀарш вайна билгалъярах терра, АллахӀ Дала цхьайолу вочу белхашийн неӀарш дӀачӀаьхна вайна. ХӀунда? Кхана догӀучу къематдийнахь вай терзанаш оза а, вай терзан тӀехь, вай диканаш, вонаш узучу хенахь, вай дика агӀо базбалийтархьама, вай вон агӀо байбисийтархьама, вай кӀелхьардовлийтархьама, вай декъала хилийтархьама. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «ما نهيتكم عنه فاجتنبوه». Ша шайга ма де аьлла хила долуш долу цуьнан гена хилалашний. Гена хилалашний цуьнан. «وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم». Ша де аьлла хила долуш долу хӀума шайн ницкъ кхоччуш барамехь и кхочуш делашний аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба вежарий, эцу дикачу белхашех, эцу дикачу Ӏибадаташех, эцу АллахӀ Далла уггар дукха дезаш хила долуш долу нигга, иза ду шуна АллахӀ Деле тоба дина тӀеверзар. Вай хӀорангахь ледарлонаш ю. Вай дуккха къинош летош, цхьацца ледарло йоцуш цхьа а вац вайгахь, амма тоба дан дезаш Ӏибадаташ хуьлу вайгахь, бусалба вежарий. ХӀан-хӀа, со тоба дала даккхий къинош дина а вац бахахь, хьайн метте хьажа, хьайн бӀаьрге хьажа, хьо стенга ладугӀуш ву хьажа, карор ду хьуна, даккхий къинош хьоьгара дуьйлуш ду хьуна. Оцу Ӏибадатангахь уггар доккханиг, АллахӀ Далла уггар дукха дезарг ду хьуна, хьайгара ледарлонаш хьо дохко а ваьлла. Уьш Ӏадда а дитина, АллахӀ Деле хьо хьаста а велла, АллахӀ Деле тоба а дина хьо тӀеверзар, цул а дукха дезаш Далла цхьа а хӀума да дац шуна. Ма къинхетаме ву сийлахь волуш волу АллахӀ Дела. Дала боху вайга: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». ХӀай муъминунаш, хӀай ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш, тоба дай, массо а къиношех тоба дай, шена тӀедерзайша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шу тӀедерзахь ша шу декъала дийр ду шуна, шу декъала хир ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Тоба дар хӀун ду олу, вай даимана хьехош а хӀетте хеттарш до, тоба муха дан деза те, тоба муха дан деза те бохуша. Вай муха нах ду аьлчи, дӀадуьйцуш хила долуш долу хьалоций, эцна ойла а йой, ойла тӀе а йогӀуьйтий, дагалоцуш нах дац вай. И мичча хенахь хаьттачхьана болуш бара уьш бохуша, вай паргӀат дуьллу Ӏаш ду, хьан дин ду хӀара ислам. Тоба муха дан деза? АллахӀ Далла гӀала хьеста муха вала веза? Хьо муха лела веза? Ша дерриге хьайн дахар, хьайн дин дан дезаш ву хьо, хьуна довза дезаш ду ша дерриге а. Делахь а вай билгалдоккхур ду, тоба хӀун ду? Иза ду хьуна хьоьгара юьйлуш хила йолуш ледарлонаш, хьоьх лаьтташ хила йолуш ледарлонаш, маттаца хуьлийла иза, дагца хуьлийла иза, хьан дегӀан меженца хуьлийла иза, оцу Ӏесаллех хьо саца а сецна, хӀан, хӀара Дела реза воцу ма ду, аьлла, оцунна хьо юхавалар, иза тоба ду хьуна, цул тӀаьхьа АллахӀ Делега ахь хьайна гечдар дехар, я АллахӀ, хӀинцул тӀаьхьа сайгара долуьйтур дац ас, и ледарлонаш Ӏаддитина ас, хьуна тӀеверзи, суна гечдахьара ахь, сан тоба къобал дахьара ахь аьлла, оцу АллахӀ Деле доггах хьо хьаставалар, иза тоба ду хьуна, валлахӀи, ахь мел даккхий къинош динехь а, оцу АллахӀ Далла хьалха хьо доггах хьасталахь а, хьайн къинош ахь Ӏадда а дитахь а, и АллахӀ Дела хьуна гечдийр долуш ву хьуна. И тоба дар, АллахӀ Деле гечдар дехар вай декхар ду шуна, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «يا أيها الناس», вайн элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, «أيها الناس», хӀай нах аьлла. «توبوا إلى الله», АллахӀ Деле тобанаш делашни, АллахӀ Деле гечдар делашни, АллахӀ Далла хьалха хьесталолашни, шайгара къинош юхадовлалашни. Ша хӀора дийнахь 100 хьуса тоба до шуна, аьлла-кх вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба вежарий. «والتوبة من أعظم العبادات وأحبها إلى الله», цундела и тоба дар, иза Ӏибадат ду-кх, хьо дохковалар, ахь тобанаш дар, иза Ӏибадат ду хьуна, оцу АллахӀ Далла уггар дукха дезаш Ӏибадат ду хьуна иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين». Милла валахь а, шегара къинош дийлинчул тӀаьхьа дохко а ваьлла, оцу къиношех юха а ваьлла, ша тоба а дина, АллахӀ Далла хьалха хьаста а ваьлла, ша хьакъ ма ду, шен ийман тадина, шен Ӏамал-Ӏибадат цӀанйина дӀахӀоьттинарг милла валахь а, оцунна ша гечдийр ду, и декъала хир ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, тобанна хьан йиллина ю шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала и тоба дан тавфикъ лойла вайна, сийлахь волчу АллахӀ Дала дина тобанаш къобалдойла вайгара. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу АллахӀ Далла вай тоба дар, вай дохкодовлар шена моццул, оцу АллахӀ Далла гергахь моццул дукха дезаш ду вайна билгалдоккхуш, цхьа хаза масал далийна-кх вайна, вай даимана хьехош ду иза, дукхахболчарна хьадис довзуш хир ду. Араваьлла хила волуш волу цхьа къонах вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масал далош, шен тӀе хи долуш, шен юург мерг йолуш, шен ӀиндагӀана дӀалоцуш хила йолуш хӀума йолуш, шен эмкал хаза, эмкал царна цхьа гӀамар араваьлла иза. Иштта некъ бу иза, новкъахь мала хи а дац, хьун орца ваьлла стаг вац, цхьа а вац. Баьсса, яьсса аре ю-кх иза. Оцу гӀамар аренгахь араваьлла дӀавоьдуш, оцу стагана ша новкъа ваьлча хаьаш ма ду, шен оцу эмкал тӀехь долуш долу хи шен ца хилахь, оцу тӀехь юург мерг ца лийр волуш ву и стаг. Оццул кхераме некъ бу иза. ХӀетте а оцу эмкал царна дехьавалар волуш ву иза, амма ша воьдучу хенахь новкъахь шен цхьана садоӀучохь эмкал яйна-кх цунна. Эмкал яйна цунна, ша тӀаккха дӀахьаьжна иза, схьахьаьжна, эмкал ца карайо цунна. Ведда иза, сагатделла цунна, хӀунда аьлча и эмкал ца карийча, хьагӀ лийр волуш ву уггаре хьалха. Йовхонна лийр волуш ву иза. Цул тӀаьхьа и эмкал шен ца карийча, гӀаддайна, хӀинца-м хӀаллакьхилира ша, хӀинца-м велира ша бохуш, дуьненан дахарх дог диллина, ша билггал лийр ву аьлла, оцу ойланна царна охьахиъ дӀатевжира иза. И дӀатевжина Ӏачу замангахь наб озийра цунна. Наб озийначу хенахь, юха жима хан яьлча, оцу эмкал тӀееана-кх цунна. Эмкал тӀееана, цо яьккхина хила йолуш йолу гӀовгӀана ву, самаваьккхинчу хенахь, ши бӀаьрг хьабиллинчу хенахь, кхунна эмкал хӀокхунна малар, даар тӀехь долуш, хӀокхунна эмкал хӀокхунна тӀе а хӀоьттина, лаьтташ хилла-кх. А бусалба вежарий, цуьнан метте хӀоттавехьа хьо, хьайн моццул самукъадер дара хьан. Оцу стеган дукха чӀогӀа самукъадаьлла, хьалаиккхина оцу эмкал дуьсту хьалаьцна, цо аьлла-кх: «ХӀай сан Дела, — аьлла, — хьо сан лай ву, со хьан эла ву», — аьлла. Шен ша дукха тӀех хазахетар ду, Делан Элчано цигахь гучудоккхуш дерг. Ша хӀун дуьйцу ца хаьа аьлла хазахетта-кх цунна. Оцул а дукха деза шуна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинош летийна хила волуш волу шен лай, цо тоба а дина, и шена хьалха хьаста а велла, шегара гечдар а дехна, и тоба а дина тӀевирзича, оцу стагел а чӀогӀа хазахеташ ву АллахӀ Дела аьлла, бусалба вежарий. Оццул АллахӀ Дела вайца къинхетаме хилча, оццул кӀеда-мерза хилча, бусалба вежарий, вайгахь ледарлонаш ю. Вайгахь ледарлонаш ю, вайга юьйлуш ю уьш. Тоба дай, оцу АллахӀ Далла хьасталой, оцу АллахӀ Делан дин тӀе а дерзий, и боьха белхаш, оцу иблисе белхаш Ӏадбитина дӀанисдала деза вай, бакъдолу сийлахьволчу АллахӀ Дала къинхетам бо-кх, тохко а ваьлла, дохко а ваьлла, къиношах юхаваьлла хила волуш волчунна. Ахь тоба дина, хьоьгара йийлина хила йолчу ледарлонашах хьо юха а ваьлла, оцу боьха къиношах хьо цӀанваьлла, нагахь санна, оццехь АллахӀ Дала хьоьгара тоба къобалдинехь хьуна дӀахаалахь, хьан дахарехь хьан уггар ирсе сахьт ду хьуна иза. ХӀунда аьлча оцу асхьабашех цаьргара цхьа ледарло яьлла, уьш цхьана гӀазотана тӀаьхьа а бисина, АллахӀ Дала цаьрга цхьа а вист ца хуьлуьйтуш, пайхамар вист ца хуьлуьйтуш, цхьа а бусалба нах вист ца хуьлуьйтуш, уьш тӀаьхьатеттина цхьа кхоъ хилла, вуьйцуш хезна деха дийцар ду иза. Оцу юккъера цхьанна, цуьнан тоба къобалдинчу хенахь, Малик кӀант КаӀб ву иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цуьнга, цуьнан тоба къобалдаллалц цхьа а вист хуьлуш ца хилла Мадинатехь цаьрга, оцу кхаьнга. Цуьнан тоба къобалдинчу хенахь вайн Элчано аьлла-кх цуьнга: «أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك». Кхаъ бу хьуна, хьан нанас хьо дуьнен чу ваьккхичхьана дуьйна, уггара дезачу денца кхаъ боккху ша хьоьга аьлла. И бохург хӀун ду? АллахӀ Дала хьуна гечдина, хьо АллахӀ Делан баккъала дин тӀе а вевзина, АллахӀ Дала хьоьгара тоба къобалдина хила йолуш йолу хан, иза уггара еза хан ю хьуна хьуна гергахь, уггар сийлахь хан ю хьуна иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна шена хьалха хьестадала а, шена Ӏибадат дан а, тобанаш дан а, бусалба вежарий. ЛадоьгӀуш, оцуьнан царна цхьа а Ӏамал-Ӏибадат ца деш дӀаэхар, иза йоккха сакхталла ю шуна бусалба динехь. Дала боху аьллачу хенахь вай дилханаш тохадала дезаш ду шуна, вай дегнаш тохадала дезаш ду шуна. Делан Элчано боху аьллачу хенахь массо а ойланаш вайх дӀахада езаш ю шуна, ойланаш оцу къамел тӀеерза езаш ю шуна. Делан дин тӀе вирзина хила волуш волу стаг, и дуьнен чохь ирс долуш стаг ву шуна, цул вехаш стаг вац шуна, цул ирсе стаг вац шуна. Амма Делан динах дӀа а вирзина, Делан дозанаш Ӏаддитина лелаш хила волуш волу стаг, хӀара дерриге бахам, хӀокху дуьнен чохь мел болуш болу бахам цуьнан балахь, хӀокху дуьненан паччахь и валахь, цул сийсаз стаг вац шуна, цул декъаза стаг вац шуна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайна дика бохам бина шуна, бусалба вежарий. Оцу АллахӀ Далла хьалха хьастадала деза, АллахӀ Деле тобанаш дан деза, Дела реза воцурш Ӏаддита деза вай, бусалба вежарий.